Tinapalabas, iti panagsanay manan damanayon ken gunday. Nagdanag ni bakit amihan, gapo iti naimatangan na kadagiti dua. Impaka mo na nga rod na ito'y kanibakit singban, akas lapudpud numeten ti panagrangat damanayon ken gunday. Napan nga rod ti bakit iti ayan dangag sansanay tapnupen ken na. Nagkid daw ni manayon iti pasensya, ket nakuna na nga amin nga aramiden na iti panagsanay da, ket para ken ni gunday. Iti sabali a bangir, immasideg ni bakit suwan iti nakairakadan da tamar ken gam, ket nagpakpakasi da ito'y arok atan da kumandag iti dua, tawan ti basol da kadakwada. Ngem nagkatawa laang ni Hidon, sana impairakad matlaang ni bakit suwan, ket awan asina asinapsaplit da ti bakit. Kasta unay met asangit ni Tamar, gapu iti naramid da iti bakit. Kinasarita met ni Hidon ni Kuliko, ket binalaagan na daytoy. Nga iti kanito arokatan na ni Tamar, ket tusaan na met daytoy. Ita gagayem, tinggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Palaagan ka, ama Kuliko. Iti kanito arokatan ni Tamar. Sikat isublat kong irakad iti plaza. Iso asaan ka lang niya kibaltang, ama Kuliko. Gaputa oray si ka kat dosaag. Iti ka nitong aglabsing ka. Aniya. Oray no si kataama ni Tamar. Nudyak kayat ta aramidam. Dosaan kamat akaskan kwa na. Ti awanan pain ay doon. Naiturad na tinagsarita iti kasjay kanyak. Awan nga rod, Pangulo. Kasladyak mamati akas jay ti imbaga na kanyak. Awan nga rod, Pangulo. Angam sige. Agtong palakan kuwa na tapno awan ti parikot. Ha? Agtungpal ka kang kwa na? Kasta ti aramidat, taiso ti kayat na. Kayat mo nga rod asawan, Pangulo. Ngawan anyaman akan ka, anakarakad ni Tamar. Saan mo nadamagan day ta kanyak akliw? Sa bagay, saan mo mat niya ipatpatag ni Tamar nga anak mo? Saan ka di, Pangulo? Sumardang kan! Di kan agsaupay maipapan ka ni Tamar. Ala, inka mangirwar iti arak, ta uminom ta. Wan, Pangulo! Day talahangan ti aramidak ita. Ti uminom iti arak. Kabayatan ti panagpanpan iti nasaya at nga aramidak. Maipapan ka ni Hidon. Kumusta nga tandikap? Apay nga unpay. Kay kayat nan samot ang tagyan ni Jacabisera, Pangulo. Talon ngal daw na ijay. Ang mga nagpaspasarda ni Raquel. Hala, awan na nyaman na. Nasaya at matkid tapno makaliwaksay. Isumat ti kunak, Pangulo. Sige siyampak. Tangay awan ti makita ka parikot ditoy. Agsubli ak manin iyayan ni Gunday. Sige, Pangulo. Si kapay laeng ti makamunitay. Wan, Pangulo. Nas ka na makaensayo ni Gunday. Gaputa talaga desidido iti panggap na. Pangulo. Sige siyampak. Innakon. Agawid ak tumot lang sakpay asumipnat. Wan, Pangulo. Kat agananat ka. Danom, mawawak, pangasiyo, tapainumundag. Nangyagyote ko na ni Apong Suwan? Painuman nyo iti danom! Pangasyo. Painuman nyo ni Apong Suwan. Ipakadami pa ka ni Pangulo Hidon. Sakbay apainuman me. Awanan kayo itibain! Agbayad kayo itinangina! Awan maraminan me. Pagtungtungpal kami tipilit. Tamar. Awan panunot yo! Ikan sa manaw. Awan matlang serbina. Rukatan da kami! Awanan kayo itibain! Huston Tamar. Adadang agkapsot kay tikastangar aramidan. Gab, matay tayon. Saan, Tamar? Di ka maawanan itinamnama. Saan tayo amatay? Ikarigatak ti makarukat ditoy. Saan amabalin amatay kami ditoy?
Sigurado mabisbisinan dagiti nakarakad. Bayam ida. Inak ikan ni dayti makan, Pangulo. Di mo aramiden day takliw. Tamangan no si kamot ti maikapat apa irakad ni Hidon. Mabisinan ni Tamar, Pangulo. Bayam lang kunakmet. Sukir ni Tamar. Iso abayam. No saan asukir? Adayo ang mapasamak ti kastagan Juana. Kawanan Kumutong ni Tamar, Pangulo. Bayam kunakmet. Ala, umay ka nakliw. Tapasyaran talangan dagiti amin apamastrekan dito sa guday. Dayta ti asikaswan ta ita. Uwan, Pangulo. Hay! Ya! Hay! Ya! Hay! Ya! Hay! Ya! Nalaing! Sige, maminsan pa'y kuntay. Partakam! Ya! Ya! Hay! Ya! Hay! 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 Ya! Ya! Nalaing! Ita, agigam ta iti igam. Ngam igam amanipod iti kayo. Tapno maliklikan ti pan nakasugat ta. Nang runa launay kan ka. Sige. Mabitlaing. Alaeg ti kayo nga agpaay nga igam ta. Apong suwan. Apong. Patib karam ti pakinakam mo. Apong. Ikagsangit apok. Kabalan tayo daytoy. Nairot ti pan na kay galot dagiti imak. Marigata amang ikat. Ngam ikarigatak apalukayan. Gahab. Tamar, patibkaram ti pakinakam mo. Ang tuduhan. Kasano ni Apong? Ang mga nagsakit. Di na pakadanagan apok. Kabalak daytoy. Takas ka. Hidon, Gab. Malaminag. awanan kay tibahin. Ipasiguradong amatayak itikas tingar aramidang hidon. Tanusan. Pagkaroon ka. Pangulo, agtududon. Mabasan da Tamar. Amangan no agsakit. Sumardeng kan. Ingkagat mangala iti arak ta uminom ta. Apay adi mo kaya pagsaritaan ta ni Tamar, Pangulo. Apay, makon konsensya ka. Uno, awan na talaga ti konsensyam. Kas kinigunday, sinapsaplit mo. Kun pakanagsakam ti ipapatay na. Siyak, adda basit konsensyak, Pangulo. Aniya. Saan mo kadiya mapanik ka ni tilinong na ni Tamar? Sumardeng kan kunakmet akliw. Ha? Ala. Ingka mangala iti arak ta uminom ta. Sige, manlangan. Agawa am takayat ko ti uminom. Uwan, Pangulo. Inakon. Maasimot ni Tamar. Mabasan. Amangan no ang sakit. Alimot ni sakit kaya wala. Sige laeng Hidon. Aramidin ti kayat mong aramidan. Ngem ipasigurado kan ka. Para kanyak na itangar aramidan. Apong suwan. Apong. Apong. Pangaasim. Lumaban ka. Tamar, limu kayon ti tali kadagiti imak. Nagsardengan ti todo. Agyamanak. Gab. Ni Apong suwan. Kasladinan kabalan. Apong suwan, lumaban ka. Pangasim. Ay, agyamanak. Nagsardeng matlaangan ti todo. Nasaya at nagtudo. Nasibugan dagiti mulak. Kastamat dagiti mula ti sinamar. Sana na marikatan dagiti mangay aywan kadagiti kataltalonan.
Wan nga rod, apong. Mala, nako, hindi tapag nanaudan may linaya. Tanay, nagsardengan tito daw. Wan, Uncle. Ngam, saan asimangpot ni Manong Manayon? Wen, kat nalabit, no bigatan ti sasangpot na. Kat ni Gab, Uncle. Awan pa'y laeng. Ada pa'y laeng iji kabisera. May amnigab at adamat itayan ni Raquel. Agawid tulatan o kayat na. Mala, nakmatan maturaw. Sige, Uncle. Talaga saan kan apalupusan pa'y nga agawid. Gaputa rabi iuna yan, Manayon. Sana balay. Tainton bigat. Masapat ang aginsayo. Sige. Tanasken ang malagip mo amin dagitiin ka na sursuro iti pan nakilaban. Wan. Malagip ko. Ngam kasapulak ti ka sparring. Ala, ituloy tamanin tagin sayo inton bigat. Sige, maturugan. Tay na kun iti pagturturugan mi kanina na simban. Naimbag arabi ikan ka. Kastamat ken ka. Gunday. Gab, anya ti aramidam. Naikat kon ti talika dagiti imag. Agawaam. Ikatamon ti talika dagiti sakam. Kataglibas kan. Anya, Agawaam, Gab. nasken ang makaadayo tayo ditoy. Gundawayan tayo. Ta nakaturugan dagiti gwardya. Ukar-karak dagiti talika dagiti sakak. Ita, Tamar. Si kamot ng tirok atak. Darasam, Gab. Wen. Kalpasan na. Pag tinulungan ta nga ukarkaran ni Apong Suwan. Wen, Saan dakon nga o karkaran tayo. Maglibas kayo kiti. Da kayo tinaskan na makalibas. Agawan nyo. Tamar. Naikat kon ti talika dagiti imam. dagiti sakak. Wen, mabitlan. Agawan nyo. Apong, Oh, nairot ti panangigalot da. Oh. Aday ta. Naikat kon ti tali. ni Apong ba? Ting kayo kitin. Saan ako na panunutan? Bakit akon? Oray matay akon. Ting kayon. Apong, Mga sa'yo ting kayon. Di kaya agtaktak. Agtumbal kayo kanyag. umay kan Tamar. Apong. Ting kayon. Anya pa'y latikukuin niyo. Umay kan Tamar. Intan. Hay! Oh, ti gwardya. Intan, tumaraytan Tamar. Oh, darasan Tamar. Gab, kasla dyak kabaalan. Nakapsat ti bagi. Agawaam. Ako mas bagiti balo! Agawaam Tamar. Surutan tayo ida! Kambagan tayo ida! Tapusan! Madaksan tayo ka ni Pangulo Hinon! Wan! Kambagan tayo daw. Hindi ang banda tinagtulungan ta! Surutan tayo! Sige! Gab, dyak kabaalanan. Hingkan, isalakan mo ti baghim. Aglamang ka. Di ka natakari. Saan data makita dito'y naglambangan ta? Huwag kayo dito naglambangan niyo! Tapusan! Patayin mo yung magkaksuwan! Gab, patayin na ni Apong. Tamar. Gab, ang pagiliwak kadakwada. Anya? Aglibas kan. Syaklat tanti agpak magkadakwada. Tapno sanda patayan ni Apong. Ang... Alan, Gab. Panawan na kun dito'y. Gatsyagon ti magamo. Sana mabalin. Aglibas ta adwa. Diyak gayam kabailan na panawan ni Apong. Toy! Kada ditoy! Nakita data. Sige! Kambagan nyo na! Lumabanak! Gab. Ikan lumaban kan! Ito kami!
Amo ka nakapsot ka. Kaputasan kayo anang nangan ititalong aldaw. Masay-sayat na sumurot kan ka na kami. Tapnawan tinaga sa magpasabak ka na kayo. Gaba, oray siya. Ang kakapsutak man. Diyak ka ba ilan ti lumaban? Tamar. Sige ka ba? Tiliwan tayo ida. Kat irakad tayo manan ida. San? Gaba, awanan ti mabalinta. Ganyan. Awanan. Anya ti agururay agasat da tamar ken gab. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Kalaleng!